Deg useggas n 79, Meksa Ɛebdelqader yessufeɣ-d aḍebsi-ines wis sin, anda llant tezlatin Tagrawla, Zelgum, Massinissa. Akken kra wagguren, ad d-yuɣal ɣer tmurt ad yexdem tameɣra, neɣ un gala, di la salle Atlas. Lǧerḥ-nni zgiɣ fessus, deg-s yeffeɣ-d wayen yeffren. Yenḍi wayen amakus, d ayla ugellid Masensen. Yenḍi wayen amakus, d ayla ugellid Masensen. Keččin a Masinisa, ay agellid umaziɣ, teǧǧiḍ agdud yennerna. Deg useggas n 80, tewweḍ tfida ɣer yiɣes. Leḥkem amesbaṭli yerẓa-d tiwwura, yeɛdem tiqcicin, yeḥbes irgazen. Teqqel lxamsa ɣef yimi, yeqqel-d lɛib ad yemmeslay uqbayli s tutlayt i yeṭṭeḍ ɣer yemma-s. D ayen yewwin Meksa Ɛebdelqader deg useggas-agi n 82 ad d-yessufeɣ aḍebsi-ines wis tlata, d tajmilt i yilmeẓyen n 80, iwumi isemma Azal n tlelli. Ay qesḥeḍ a tilelli, ay rẓageḍ a mlili, ay teswiḍ a tilelli, mi d-mmektiɣ iḍelli. C'est pour perfectionner davantage dans la musique. Chaque goutte de mon sang est note de musique. Sans frontières, le 18 décembre 1981. Yeɛreq ṣṣut n Meksa almi d aseggas n 88. Iteddu ad d-yessufeɣ aḍebsi-ines wis rebɛa, iwumi isemma Amɣar Azemni. Ufiɣ amɣar azemni yezzuzur deg imeslayen, rǧiɣ kra i t-id-yini acu ǧǧan imedyazen. Ufiɣ amɣar azemni yezzuzun deg imeslayen, rǧiɣ-t kra ad iyi-d-yini d acu i d-ǧǧan imedyazen. A baba amɣar azemni, acuɣer kkawen yimawen? Aḥaǧiǧ la t-nettwali, timest ulac wi tt-yessensen. Yenna-yak akkagi a mimmi, la ttemɣayen ibeckiḍen. A baba amɣar azemni, i ma mɣin-d ibeckiḍen, ma ad ilin yergazen-nni i icuban ɣer yemnayen. Yenna-yak ass-nni a mimmi, ad d-nnulfun yizmawen. A baba amɣar azemni, ma yella nnulfan-d yizmawen, ma d ilin yergazen-nni yeznuzuyen deg idammen-nsen. Yenna-yak iṭij a mimmi, ur yelli wi t-yessensen. D acu kan, iṭij n tmusni di tmurt n Bururu yettuɣal d tidderɣelt. Ur t-ǧǧan ara imesbaṭliyen ad d-ifak tiɣri-ines, ur t-ǧǧan ara ad d-yini awal-ines, imi deg wass yecban ass n 30 di Tubeṛ 1988, ṛṛuḥ n Meksa yeqqel i bab-is. Iɣmisen n tmurt n Fransa qqaren belli d lmut i yemmut di l'accident de voiture dinna di Créteil di Fransa. D acu kan, yella ccek d ameqqran ɣef tmettant-agi n Meksa, d ayen ara ɣ-yawin ad nefhem belli d timenɣiwt i t-nɣan. Yezmer ad yili yekka-d wafus si tmurt n Fransa, imi di lweqt-nni iɛum meḥyaf d ayen kan. Yezmer ad yili yekka-d daɣen tik wafus ɣer ccmaytin iḥekmen tamurt n Lezzayer, imi bɣan ad mḥun taqbaylit ɣer lǧedra, ɣer iẓuran. Rnu-yas tameṭṭut n Meksa, Nathalie, tenna-yak belli ufan ccwami ɣef tfekka n wergaz-ines. D ayen ara ɣ-d-isfehmen belli argaz-agi ittewwet uqbel ad yemmet. Tura lamer yewweḍ ɣer bab-is, tidet attan ɣer ɣur-s. Anda-t wass-nni, iruḥ wass-nni, la t-nettwali amzun d lxir. Anda-t wass-nni, iruḥ wass-nni, la t-nettwali amzun d lxir. Amek tebɣam ula ad yettu? Meksa Ɛebdelqader yella gar imenza i igan afriwen i la chanson moderne neɣ tazlit tafrart di tmurt-nneɣ, ɣer tama n Yidir, Ferḥat, Mennad, Igudar, Inaṣliyen, Brahim Izri, Les Abranis, Ɛeṣṣam Mulud, Yugurten, Ǧamal Ɛellam, d wiyaḍ nniḍen i iqedcen di teqbaylit, ama wid yecnan tamedyazt n Muḥend U Yeḥya, Ɛmer Mezdad, Ben Muḥemmed, Lḥasen Zeyyani akked Muḥ Cerbi i iqedcen dɣa aṭas d Meksa. Asif, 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 asif. Tagi d tajmilt i Meksa, ilemẓi i d-tefka Mira. Yeǧǧa-yaɣ yesɛa kan 34 n sna di leɛmer-ines, iruḥ, igujel s-yes yidles n tmurt n Leqbayel. Akken i d-yenna Dda Lmulud Mɛemmri, yella walbeɛḍ ulac-it yella, yella walbeɛḍ nniḍen yella ulac-it. Meksa Ɛebdelqader, xas ulac-ik gar-aneɣ ass-a, isem-inek ad yeqqim i lebda. Isem-inek ad yeqqim i lebda, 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 i lebda. Ufiɣ Mekyusa tettru, meskint yemmut urgaz-is, am tbuhalt la tleḥḥu, d llufan gar ifassen-is, win i tmugar as-teḥku ɣef wayen i s-iga zzher-is, win i tmugar as-teḥku ɣef wayen i s-iga zzher-is. Asif, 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 i yewɛer beṭṭu n bessif. Iruḥ meskin, iruḥ.